Kibanda gioke ng'onyambane kiagachire enchera kogenda Nyachae. Tokoiraneria omweshimiwa Okengo mbuya mono ase ogotoroseria ekebanda gekogera onge tokonyete ekero embura egotu gose omobaso ore omororo. Bono tokogosaba ng'a otobekere insaa ase are amaraba otobekere igo tosimenteri egere nari gosibia ntoriegu chinde amagoro. Igo twatebire ng'a mbuya mono sana ase ogotwagachera naende karibu. Ng'onyambane buna mbuya mono ase eng'encho atokonyete gotwagachera ekebanda twaberire iga emiaka emenge goetania emiaka zaidi ya 30 lakini ntwanya konya mweshimiwa ogotwagacha kebanda. Omweshimiwa oito Okengo twakoire bako na esiko ase eng'encho gwakorera yonsi naende gwaorokirie obwanchani bwabo buya gocha ase mwanyabanto. Bono iga ekebanda eke getokonyete ase eng'encho ya okoigama na amang'ana amange ase eng'encho togoikaransa ororo twaikaransa amo nonye na ekero customer yaito yachire atosange tore amo. Bono igo omweshimiwa nkogotebia na mbuya mono ase eng'encho ya yonsi gwakorire naende ogendere na omoyo oyo teba rinde twegokonyete Nyachae iga iga okonye na abanto baito chingongonye chiense nabarabwo babwate okogani bwa ogokonywa nabaro obakonya naende nkogani tore gwatoika ang'e egere twakoamagania aito na ebirengereri biaito bionsi gwabimanya erinde gwatokorera yonsi. Are gotu twanya kominyoka ebisone bia chituka chia abanto kwanyora ng'a twachabuire nonye na omonyene takoigwa buya. Ya Gesiri stage na inche nkobairane ng'a mbuya mono mwanyare goika iga mwatotarire na intwe tonyara togotia abarai mbarimbari ng'a batokonye ase EDF nere iga nonye Okengo otokonyete omobere okorwa iga aria embura yatotwera gocha iga iga. Igo bono ntoganeti nere atosire ekebanda rende tomente nonye ebibanda binde korwa abwo omobere totoita chipara chiaito moro ntogoteba ng'a totokonyeti mbuya tore bono iga na inse tobekerwa rende tobekerwa ekogoto ororo etokonye. Stage twakire mbuya mono mwaikire iga ase Okengo atokonyete agatoikeria roria ekebanda eke ngetakeire koumorera onye mobwate monto onde bwensi obwate obokonyi atokonye ekebanda eke kementwe ake iga nonye gochia moino iga nonye na chipara buna mwarure korwa abwo moroche iga emegongo ntoiyo mokonyora ribaga rende omwanasiasa mwabakwana batoroserie epara eyio buya iga rende epara erorokane buya iga tari ase obobe ekebanda eke mwakerigereiri Okengo ntomwagete mbuya mono natorosereti lakini onde nere oragani kobeka okoboko ribaga ntobwate rinene na nokoumorerwa nsa moisa korigereria buya iga netakeire ekoumora. Tobwate challenges ase stage ya Nyabiu ene sana. Number 1 stage ya Nyabiu 2 nebwate stage yabo Okengo chori nyama na barosi bigoro muna moche iga. Ngo bakonya kire sana one kare to gotari to taka kona uchi town gabu. Kembre gutu ndo mya twari ga magabu. Gotoko matenga mbiya mono ne county mbiya mono soto sike bana gutatiga rinde. Mwakira ostike be bana biri ose county ya Kisii. Yoge chikerigerigu kero sibuya. Nande ke bage expand ke peke na ke nalike nona bana chinko takabara ge more ke mbura ya pa nyorendi. Namba tungu kwa na mangana etaya na security. Etaya seti ya seti ya pro taya teyo. Ne anja konya gutaga taya teyo. E county na mheshimiwa na oyobete panda gari ni yakunyara. Na baja ujatu bugita kiantu wa challenge seka tu gaba na bakona chiru butuko. Go community jiri abro nyinga ba famiyoro iba muraba gwetu chiari sinjo bura teyo. Ba famiyoro baba ataki baba urishibes. So muchi muri nchire yo moto igepanda kemo side ya rwanya biuto ne side ya nyagutaka yemu gita yora tise ko na mu igepanda kemo kero sikero kana ko igepanda kia abantu bare baba satisfied. Ndujinga kurwa bikansiga iga indi yakura ngumwa ko mugeta akora kitara kuita ya ga insiga iga. So taswa tu service ta. Ne bai side ya bro mate gari na na bete ta tanga tu ka pro singa ko igita. Ta yiku abite gari ndo akonyana mpaka bono iga. Toji kubori bonto asisi sokonda guchi. So ngo saba mono mfati ndu mneki. Nande ngendo kende e parenta kere pam ke piko sinto ba skulu ama ya kaiga. Ya bito primary school. Chiga chigo nyoka isi pidere igoro. Ne so to saba pam ya sinto ne pam sa to kaiga. Na chiga chigo suru dane kraki. To suye chi acha chigo meli pono for example ya to are pora chigo. Nande kamu kwaje pandi bigarende mwali posin mugo bika because ndro take ari che mnyoke nande che ko ndu ndu kia orte asise dia parajo. Kiari na yaite para igoro ngesikirugo chime para igoro kiarenge achari mun litanga yaji totoke nige kende korokoro moino gaiga twara straight ku no mweshimiwa kuroku Okengo chweri nyambane bono ntukugani goito tware kugani tukubena nambia mona asiga siba korebe bono tware gusaba bache bakirigereri naro insi sino ogesarigete babe ko moromu gesege korogeru ari oga tukotene chipi bichi tene buya
alafu naende changamoto ende ere iga enene igo turi gesunta ime igo tugochweka nonye chisa 12 iga twanyona twasiekire egasi bono twari gosaba ase serikali atokonye batorentere etaya iga ase Nyabiuto. Ase okogani kwane ase stage ya Nyabiuto njarosete tugwe ekebanda na abaheshimiwa, lakini ita ase ane stage ya Nyabiuto 1 mbarosete ekebanda kia Nyabiuto 2 ntobwate twari gosaba onye na okogania onye ndienyarekana abaheshimiwa batorosire naintwe tororekane buna abande nonye nabo igo nonye taya ntobwati tore ekemisime igo ase ogwancha abaheshimiwa ase more twasabire obokonyi korwa ase more motobekere chitaya na eshedi ase torakorere egasi ere engiya etworoberera ase. Igo twara tore challenges buna bono iga buna bono iga embura egotuga ntobwati nonye na ase tokoigama ekero tokonyara gotarana mwafuri kera lakini naete kera ase okorarature nonye na embura erakanyeka ake mwafuri bwa epikipiki togotaka mbura enyinge ogotaka embura ere enyerere so ntotagete at least ase tokorara timokere tomakonyora tomagoansa koimokia chicustomer. Riria twensia ekora ntwe na abana boda boda ntobwati ubaguzi etorigereria ekebanda gioto buna Nyabiuto 2 naintwe